Bonjour, je suis François Sarano, le cofondateur avec ma femme Véronique de l'association Longitude 181, qui est une association dont l'objectif à très long terme, dont l'étoile polaire, est de réconcilier nous les humains avec la vie sauvage. Benoît Jouen, je travaille à la Fondation Nature et Découvertes depuis une dizaine d'années. Une fondation qui a 25 ans, qui se préoccupe de la biodiversité et de la pédagogie active des enfants au contact de la nature. Longitude 180 est un très bel exemple. On les connaît depuis une bonne dizaine d'années. C'est vraiment une association qui nous correspond bien. C'est une petite structure très énergique et c'est un partenariat qui se fait naturellement et qui est très, très agréable. Le programme que nous sommes venus présenter aujourd'hui est un programme qui touche à une meilleure connaissance des cachalots, à une meilleure protection de ces cétacés, et la population de cachalots avec lesquels nous plongeons montre qu'une relation avec la vie sauvage est possible. Même sans se comprendre, on peut trouver la distance juste qui permet de vivre ensemble. Là encore, je pense que Nature et Découvertes est associée à ce grand programme. Décidément, on est ensemble. On fait route. On fait route ensemble depuis 15 ans.